Banyak ya. Iriki sampun éling pisan. Ring kursi né Ratu ya. Terus lagi lari. Nah, raris Ratu Sri Prana lanang istri sané sios-sios, suang-suang kabupatén kota. Sapunika titiang matur. Ngraris sampun ngrereh Ratu genah dué. Sampun wénten kepah-pah genah-genah Ratu mriki. Katampa raris ring walaka dué. Nah, Ratu Pedanda mamitang lugra titiang Ratu Pedanda wayahan. Sané wayah-wayah Ratu ya. Raris sampun Ratu munggah pinaka nama paragayan nabi Ratu raris. Kadi asapunika iwau sampun kahaturang sesolahan Rejang Sari sané kasolahang olih tim Hotel Santrian. Ratu Singgih Pedanda, para uleman miwah atiti sami. Lugrayang titiang sané mangkin nincapang ring Tunas Bungkal. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Siwa Buddha. Kaping ajeng, majeng ring Ratu Singgih Pedanda, panglingsir Darma Gosana Pusat lan Kabupatén Kota Sanusantara, sané sampun maraga suci, sané dahat subaktinin titiang. Ratu Singgih Pedanda lanang istri Siwa Buddha, sajebag Nusantara, sané sampun maraga suci, sané taler subaktinin titiang. Sané wangiang titiang, para pinandita lanang istri sané prasida rauh. Sané wangiang titiang, manggala yayasan. Mui ring Puri Bangli, Puri Peliatan, Puri Denpasar, Puri Kaleran Kauan ring Denpasar, taler puri-puri sané wénten sajebag Sanur sané dahat wangiang titiang. Panglingsir titiang ring Griya Jero Gede Sanur, kasareng antuk saha angga griya, sakadi wénten griya taman, taler wénten griya buruan, mriki makéh pisan sané sampun ledang medun, suksmaning manah titiang. Para uleman sinamian sané nénten prasida titiang ngwacang siki kalih, taler sané wangiang titiang. Ratu Pedanda, Ratu Wakil Gubernur, mungkahin atur titiang ngaturang puja astawa lan puji pangastuti ring Ida Hyang Widhi Wasa, Ida Betara Langit Makakalih, taler Ratu Betara Betari sané malingga ring Pura Tanjung Sari, genahé sané mangkin sané Ratu rawuh sareng sami. Sangkaning sih pasuécan Ida, raris titiang prasida masadu ajeng ngiringin Ratu Pedanda sareng sinamian sareng uleman sareng sinamian ring acara sané mabuat pisan, Paruman Agung Darma Padesa Wuku Bala Sanusantara puniki. Malih pisan titiang antuk pangrauh Ratu Ida Dané sinamian ledang raris Ratu tedun ring rahina nika. Suksmaning manah pisan titiang. Sakadi atur manggala duéné acara paruman puniki kelak ring Saniscara Umanis Wuku Bala, indik genah nika magilir sabrang 6 sasih. Sané sadurung driki ring Gianyar, ring mangkin ring Denpasar, ring Sanur. Jagi rauh niki bulan niki yang persepsi indik aspek agama Hindu sané sampun kawarisan olih Ida Betara Lelangit. Mangda visi misi lan prakteknya sinar sucin Ratu, vibrasi spiritual Ratu kénten titiang, nyarengin titiang riki ring sané nalika tugas titiang. Kawéntenan Pura Tanjung Sari puniki sampun sué pisan, minab ring taun 1000 utawi 1100 punika. Titiang Wusan makarya niki, kira-kira 1,5 tahun yang lalu, wénten melaspas, mupuk pedagingan, mendem taler sané lianan. Ring Pura Kanjeng Sari puniki wénten pelinggih Empu Bradah, Ratu. Kaping kalih wénten pamujan pelinggih melantik Ida Sri Sedana. Taler pelinggih-pelinggih sané lian. Antuk punika titiang ngaturang parasuksma ring semeton titiang sami ring sampun icang galah, icang prasida kamargiang sakadi pangaptian sareng sami. Dumugi napi sané kaaptiang prasida ngamawuhang karahayuan miwah karahajengan. Ratu Pedanda lan uleman sareng sami sané banget wangiang titiang. Sakadi sampun kawikanin sareng sami. Jagat duéné ring Bali yén pinaragayang titiang sakadi bawa mangkit. Santukan jagat Baliné kawangun olih para leluhur wantah madasar antuk kayun sané suci nirmala. Nika mawinan visi nangun saketi loka Bali sané pacang margiang titiang wantah ngwangun jagat Bali niskala lan niskala. Mangdané kasucian jagat Bali tetep ajeg, nénten kaliput antuk puterin yugana. Riantukan asapunika, ditepangan galah kadi mangkin, banget taler titiang pinunas ring Ratu sareng sami mangda setata nuntun krama Hinduné makadi solah, amek, bawa, lan tata cara ngamargiang kauripan madasar antuk kayun sané becik, mangda kawéntenan jagaté pamekasné ring Bali nénten ngamanggihin yuda. Taler titiang nunas mangda krama Hindu sareng sami éling ring swadarmané soang-soang, ngardi karahayuan lan kajagat. Ratu Pedanda sareng sami. Ageng pangaptian titiang, dumugi malarapan antuk ngamargiang Sabha Agung Dharma Gusana Pedanda Siwa Buddha Bali Lombok Nusantara sakadi mangkin. Prasida medal pakayun-pakayun sané becik jagi anggé sepat siku-siku. Rikalané ngamargiang swadarmaning negara, swadarmaning agama. Inggih menika sané prasida antuk titiang matur ring galah sané mangkin. Kirang langkung menawi atur titiang, pambahan titiang sugeng ngenung. Dumugi Ida Sang Hyang Widhi Wasa asung kawarna Ratu, mapicen tuntunan ring sajeroning. Om Santi, Santi, Santi. Suksmaning manah atur titiang majeng ring Wakil Gubernur Bali, duaning sampun asledang ngaturang sambrama wacana. Sané mangkin lugrayang titiang nincapang ring parikrama salanturnyané inggih punika Darma Panuntun saking Manggala Darma Padesa Pusat, sepisanan panglingsir Darma Gusana Pusat, sepisanan Ida malih jebos pacang. Taler angga griya sami sané wangi. Taler angga puri pamekas dalem. Taler sané wangi. Guru sisa pamekas menawi wénten Bapak Gubernur atau wakil gubernur. Utawi Bapak Bupati se-jagat Nusantara, taler ring para semeton-semeton sami sang maraga uleman, sané tan sida antuk titiang aturang, titiang aturang suksmaning manah tur ngaturang kasucian. Sampun. Yaseng kertian parempun. Inggih, Ratu Pranda Prabu, Ganang Istri Siwa Buddha. Riwau, asapuniki kawéntenané. Manah cantik kendel, kénawanan kendel, ring nyan. nyasan-nyasan, satunggul wénten paruh, nénten naan. Punapi wasana rasa ngalitan, kuada ngagengan ngalimbakan, ngeletan nepengan. Puniki maka ciri.